Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya kawan. Hari ini kita mau ngangkat bubu lagi kawan. Tidak bosan-bosannya bikin konten bubu. Ini niatnya untuk berbagi kawan. Siapa yang mau nelayan mau pengen nggak bubu, ini cara tradisional yang saya buat kawan. Oke kawan, kita lanjut ngangkat bubu. Wow, enggak lah kawan, babon, mantap. Ini babon kawan, trek babon. Kawan, enggak lah babon, mantap. Capitnya pas satu kawan. Oh, inilah. Ikan baung kawan. Mantap. Iris kawan. Mau enggak? Inilah. Kan, baung.
Gila kawan. Mantap. Babon kawan. Cendong babon. Abon kawan, mantap. Kawan, ini hasil tangkapan hari ini kawan. Udang galah yang satu, jadi dibikin sop kawan. Mantap kawan. Ini lomboknya kawan. Ini udang bisa dari jual dari kawan. Ini sop udang galah. Mantap kawan, ini hasilnya. Kita mau makan kawan. Capit udang galah, sop udang capit udang galah. Mantap, kita makan dulu kawan ya.